Организма кислородпа пуянлатасси, сиплев массажӗ, чиртен сыватмалли тата гастроэнтерологи программисем. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Айкеш поселокӗнче Тандем медицина клиники уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ сыватмӑшра мӗнле чирсенчен сипленине эсир пирӗн сюжета пӑхса пӗлме пултаратӑр. Кӑшӑллӑ вируспа чирленине Василий Васильев халӗ йӑл кулса аса илет. Аптранӑ чухне, паллах, ун пек пулман. Амака йывӑррӑн чӑтса ирттернине пӗлтерет вӑл. Кӑкӑрта ырататчӗ, пуҫ ҫаврӑнатчӗ, ӳт температури ӳснӗччӗ, аран сывлаттӑмччӗ. Ӳпкесен 40 проценчӗ шыҫнӑ пулнӑ. Ковид-19 амакпа чирленине ҫирӗплетсен туллин юсанма пуҫларӑм, тет Василий. Анчах сипленсен те организм хытах хавшанӑ пулнӑ. Ҫак сӑлтавпа вӑл «Тандем» клиникӑна реабилитацине килнӗ. Я здесь прошел курс реабилитации. Эпӗ кунта сывлӑха ҫирӗплетрӗм. Барокамерӑра кӗлетке кислородпа тулчӗ. Халӗ мана сывлама ҫӑмӑл. Тулли кӑкӑрпа сывлама пултаратӑп. Эпӗ уншӑн питӗ савӑнатӑп. Пуҫ ыратма пӑрахрӗ. Манӑн сывлӑх ҫирӗпленчӗ. Кӑшӑллӑ вируспа тепӗр хут чирлес хӑрушлӑх та манӑн иртсе кайрӗ. Сывлӑх ҫинчен хавшасан кӑна шутлатпӑр. Ӑна сывӑ чухнех ҫирӗплетмелле. Вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн реабилитаци тухсан организма чирпе кӗрешме ҫӑмӑлрах пулӗ, палӑртать Василий. Ун шухӑшне тухтӑрсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Кашни ҫыннӑн тӗрӗсленсех тӑмалла. Ку чир-чӗр пуррине е аталаннине тӳрех тупма, сиплеме май парать. Ку клиникӑра эсир э, профилактироваться тума пултаратӑр инфарктсенчен, инсультсенчен, э, э, коронавирус инфекципе чирленӗ хыҫҫӑн та килме пултаратӑр. Клиникӑра барокамера пур, ковид хыҫҫӑн кислород ҫитменнипе пуҫ ыратнисем иртсе каяҫ. Кислород насыщение пысӑкланать юн ӑшӗнче. Тандем клиникӑри сиплеве хӑй ҫинче Сергей Юкшанов та туйса пӑхнӑ. Чӗре чирӗ хыҫҫӑн унӑн пуҫ ыратнӑ, сыпӑсем туртнӑ, юн пусӑмӗ аптӑратнӑ. Барокамерӑра 15 хут сипленсен вӑл хӑйне урӑх ҫын пекех туять. Карбокситерапи те организма пысӑк витӗм кӳчӗ. Сыпӑ ыратни иртсе кайрӗ, юн пусӑмӗ сикмест, палӑртать Сергей Юкшанов. Кӑмрӑк йӳҫек газӗпе укол туни организма кислород хӑвалать. Тандем клиникӑра чире тупса палӑртнипе пӗрлех кунтах сиплеҫҫӗ, ура ҫине тӑратаҫҫӗ.